Le ava ma le whaaloalo te le lava. E mua ona o whaatilo. Le afia o Iesu sa kalameta. Le ukalestia ilo na afia ang paia. Ai o te whaafeiloa i aloa i ati foi. Tai il sauninga. Na ua fionga. Para felice. Sisu o le au whainga ruenga paia le atua. Mo o te au whalitua. Le afia o ainga. Taulangi mai la o natua. Toto o maunga. Polo e whaalwhala. E pa ia o le nuu o le atua o au whanga potu o le nei aso. Tau te Molimau ina. Tau e sauninga o le tamara le ai. Tulou na lava. Ai o te tula i atu ma le anganga o tumu le whaaroaro. E fia whai se Molimau i le maua mawhitanga ma le tamara ainga. Sa alofa i la ulupe wa whaifo i wha wa langona ai le leo o na e longo i tuli pe atata. O wa sa moi manu e le whati. Ai sa umala e atia. O suru ai nei foi le tautai le vasa. Leo tie o whea o iai lo tui. Le tu unga maue o whea o iai lo manu malu. A wā o lo oti o lo manu ia lea. A o lo wola o ia ke viso ia. A mu ia lea au ana o wala au lo nari a lo whapea na ia pai. Ia le tala angane soifua o tamā le ainga. E soifua mai o ia i le tausanga e ono sifuma le lua. Le aso mua se tema. E wala au le tua ia te ia. O ono sifuma le lua, ma le 5 masina. Ai wala au loa ia te ia i le aso sifuma le fitu. Februari le lua o lua 5. Na mama futa ma Ioane ile tasiva valitot. O fas fulma le lua nei tau sanga le mama futa. E toa 5 si ama ua whanau. O ila lio le ulumatua. Leo le lona lua. Whae tete le lona tolu. O lele le luna wha, o le whaafo i o tama. Ia makeke le ui, o le hea ona utura i o tapita. Toa iwa na grandchildrens. Malana great grandchild e tasi. Leo whainga i la tau na tupunga mai ia te ia toa se fulu. E iailo na fine e isi ona fine to tase matua la vai ate la teo o fia o iele sanga whamara tau singa o iei Samoa. E taiane ia wale tu sai fo ima fo fuanga fo el malo wale pa au mai ai o ia. Ia mai se fo i ia nai si ona ni si aso nei ma si on toalua ia tawita
la tau ia sa tau sia o ia taimi au. Pea ngai ai o ia mama ia tina. I le tau sanga i lua fesifun ma le fitu. Na whaapaleina i loa o ia, a whae loa ia te ia le suafa fenunuti. O le matua o sa tuala. Pe ona iai nei, mamaliwa i lava o ia. Ia, e mamoli le anganga al whaatai, le pa ia mal mamalu o le ainga sa tuala. Ona o la o tau whaaia, na mafua ai ona o tau si i fenunuti i lu. Ma whaati e ma sa lafa. O ia sa taita ia, le ainga sa fenunuti sa moa. Whawhitai tele la o tau pule lea, o mali e o mali e mahalo. Ia e mamoli foi le anganga le whawhitai i uso. I ona uso, ma ona tua whawhine, ai maise o nai alo ma whanau, i lo e tau wanga lelei. So se taimi lava ma ua te malanga mai e nei, ia e wa aia lava le anga lelei o nai whanau, alum whanau, ai maise o uso, tua whawhine o lo whapefo o na umau i nei. Whawhitai lo te wanga lelei ma lo te wanga alofa. Whawhitai fo i ona ainga uma e tau ia te ia. Lo te wanga lelei ma lo te wanga alofa ia te ia. Umoli fo i le anganga le whawhitai. Na i tuangane ma na i uso. Ai mei se la te o whai malanga mai ia tunu e mau lo o whapea na umau no whai. Lo te walolofa. Ia fenunuti. O pei lava o ia o se tuangane o se uso ia te o tau. Ono lo tau whai uso, lo tau tawhai tua whine. Ai meise o lo tau wanga le leilea i whanau ia. Whawhitai fo i ainga ma lava. Meise o ainga. Lo tau wanga le lei ma lo tau wanga alofa. Na o le atua o lo sisila fofonga. I le tangata malana sa whai. Whawhitai te. E mamoli fo i le anganga le whawhitai o na taluai. O le nei tangata. Te le ngalwenga sa au na ai tono le mātou. Ala le whanga po le nu. O ia o le prestene o le PTA a le aonga. Wa tono lo mata sila mai i la tau. E au pea ona avatu se leo. Ona taluai ele iai se tala. Wa sau lava o ia masola i pea. O le nei tangata. O te whaingoa ina lava o le pule a onga. Pe a whapea o le a alu o ia e whaise na tā upui o le whale a onga. Ai pei lava o ia e pule i tupere nu. Tua ai lava le tangata le wha alu vale si se lenu. Sila fia e le nuu. Na maa o atu i le tausanga na mawai atu. Wa uma na ufai e alu e wha mawai mai le ngalue mai ia. Wha alapu tonga uma o na taluai ia wa maua o ia i ngā se ngase le tino. Peitai ane o le fia ngalue ma le fia au auna o le ala lea. Tangi saa le pule a onga i se au ala savali a le whale a onga au tamaiti. Na sau leo ia ua tala sanga linu. Sao le se lau tala al matai. Se furu wha afel tupena na maua loe e fenunuti o na lima. Alu loa whai maile wha atau o le awala savali le fina ngā loa i le pule a o. Umara ngā luenga
se fululua afe le mea na alu ai. Tatongi ai ma tangata sa whapea na whaatino ina na ngā ruenga. Te ile nuu le alu ato Fenunuti, toi whaafo i atu le lua afe na toi o na lima. Malana tala na whai le nuu, o te mana o e whai se tu stupe. Fenunuti, o ia lea na alai na whai maua tu stupe le nuu. Laua iai taimi nei, mo maua tupe le nuu, o na le tu stupe na paa. Na mana o Fenunuti e whai e a ngai e iai tupe ma wha salanga le nuu. Ia, whawhitai ngā ruenga le leisa ia whaia. Whawhitai fo i le pa ia le mātou e ka le si ato no lo whaalongolongo mai. E maliu fo i le ali i leo, o ia fo i o le taitai fono le mātou e ka le sia. E ti ngā o na mai, e mana o lawa Ioane whaau na tawhinga nei. Ia le pa ia e le ka le sia, o lo whaalongo ma whaafonga mai. Ia o ani se o ani a leu. O le taita inga Fenunuti tono le ka le sia. Malu awe whale o tau whinangaro. Whaamole whaamangalo Fenunuti. Tono le mato o whai pese. E te utupe e fo ile ali ilio. Tele i o whalaputonga. E tele lawa ina u e ia tupe. Ona le lei tele whasoa soa toia ina. Tusara e te ue ia tupe mata o whai pese. Ai whailau tusia. Nal wha mau a o ma wha lau le o whai pese. Ia ai ue ia tupe. O ia fo i sa whinau le matou. Ti a kono o lo whapea na matou au mau ai nei. Wa le ti a kono le le noka. Na talu ai. E usungutu a matou pese le tailo taimi. Ia e wale tale la wafo i te o pese. Ia e peta ia ne te talo lo ia le whawhea ngai ngā whamole mole fia maua. Se a oa onga mo alum whanau. Te le alum whanau na whapea ona. Na o ngā tasi lawa le tangata watino ma fua ina fo ele tāleni. Ia o se tamaititi fo i e whasino ilo ni tangata. E ngofo ilo ngoa. Wa tusa lawa maa ua ma te iloa umatapi anu. Whawhetai ilo whinau mea lelei. Ia, o le talana le tangata lea i tala anga o lona. Lona ola tautua i le alii ai me se fo'i o mea sa whapea na whina wai. Ai si au tala o le maa ua fo'i mawhitanga. E o mea nai whaangalunga tā i atia. A tau no le wasau whaalo te lea ua no o te le mwhaina o tau tala atu. Peta ia, ia lea wasau whaalo te lea. O se tangata e whaangalunga tā. O na winga tau safia. A tau no le no tau whaafonga i ele po ana po. Whinau ia o ia. Ona ole a se lumana ai manuia o whanau ie. Ai meise o lona a inga. E le inga lue Fenunuti mo o ia. Ai na ngā lue mo le lautele o lona a inga. Ia, whawhetai i ngā luenga le lei wa e tāpena ina mo a au mal whanau. O le asola o walua i Samoa wa siari lea, ia lea na oti laso, na umalo na ola laso furu fitu. Ai aso se furu walua, umalo i ngā malmaat visa. Ai na o wala au ia le ofisa whaamole mole, po le ale mea whai, pe nge te ua maa overstayer umai nei. Ai whai mai le ofisa alu, wa ufai atu e le te mawhai ona ave o ia i lunga le wa. O walua i loa le vai aso i tasi. O te sa uni la au te alu, ai whai mai. A e alu la ai whawhea. O whai atu. Ai watani nofo mau i nei. A mui o e laua e nofo mau a wa o le ai. O te alu e wha umalo visa no te sau ai lea.
Toi titi au le maua mai na ia. Ai ana whaatari atu. Se iau sau masana niu. Whai mai o te alwe a mai se niu. O sau o mare pusa niu te le malo manato te sau e whai e sana vai salu. E peta iane ia. A whetai na tau ia lo tau ti ngana o sau e mare pusa niu. O sau loa o whai atu. Na e whai mai foi o te alwe a mai se niu. A leo o sau a leo wa e whaapea. I ia lea ngalilei o lea tua o lea ua. Wa alu o ia male malie a toa o rona lotu. Ia, o se Molimau pupu unane i umi i taimi. Ia e manu fo i rea wanoa o whaapea na. Se una mai e lea fionga le. Ai, o le a wha umatu le, la o Molimau, le matau pese wha maa vai me se o whanau. O mai. Kope. So. There's a coffee. Yeah. There. Mama
Amen.